Polairud Baharkam Mabes Polri netapang tersangka ajaka tetelu kasus kapal feri keleb KMP Yunicee di perairan Selat Bali. Ajaka tetelu tetapanga dadi tersangka, disubane polisine ngadang penyelidikan nganti penyidikan. PS Kasubdit Gakum Dit Polairud Polda Bali, Kompol Gusti Nyoman Sudarsana, dugas Rabu 11 Agustus nyelesang, uli rilis Mabes Polri, maka tetelu tersangkane ento ane dadi nahkoda kapal inisial IS, Kepala Cabang Perusahaan NW, ajak Syahbandar Korstapel BPTD Pelabuhan Ketapang inisial RMS. Nahkoda kapal dadi tersangka ulian sing ada usaha lakar nyelamatang penumpang, nganti ada korban ngalain ajak barang-barang ane keleb. Keto masih tersangka ajaka dadua. Uli hasil penyelidikan ajak penyidikan, kapal KMP Yunicee keleb ulian lebihan muatan. Ento makada kapale keleb ngranang 11 orang ngalain, 15 orang ilang, ajak 51 orang selamat. Yen itungan normal, muatane maksimal baatne 35 ton. Cuma dugas nyebrang uli Ketapang Banyuwangi ke Pelabuhan Gilimanuk, kapale ento baatne nganti 229 ton. Nah, ulian lebihan muatan, dek kapale celepin yeh pasih, nganti paek Pelabuhan Gilimanuk kapale ngiring terus keleb. Tim Bali Express ngelaporang.